kita sebenarnya tidak membuat latihan dan kesediaan awal untuk masuk mentadbir sistem Islam yang kita perjuangkan. Kalau begitu, usahlah berangan-angan dan jangan mimpi yang kita sudah layak untuk mentadbir masyarakat dan negara Islam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Sidang pendengar yang berbahagia, kalau keadaan perjuangan yang kita pilih tidak membawa kepada apa yang kita harap-harapkan, ya janganlah kita salahkan orang lain. Lebih-lebih lagi jangan salahkan musuh. Sifat suka menyalahkan musuh sebenarnya bukan sifat orang yang bijaksana. Itulah ulama yang sudah batu, sudah lapuk dalam zaman, lempar batu ke kanan. Samalah kita itu dengan cerita musang yang karena gagal mendapatkan anggur yang bergantungan di pokoknya, terus menyalahkan anggur. Katanya anggur ini masam. Dengan alasan itu, dia cuba melupakan kelemahan dan kesilapan dirinya. Tidaklah dia bersikap demikian, melainkan karena pendek akalnya dan lemah semangatnya. Musuh memanglah nak menggagalkan perjuangan kita. Kalau tidak begitu, bukan musuhlah namanya. Jadi kalau kita gagal disebabkan usaha musuh, maka salahnya bukan musuh, tapi kita sendiri. Kita yang tidak cukup bijak untuk menentang dan menggagalkan usaha musuh. Barangkali kita masih bersandar pada musuh, masih mengharapkan bantuan musuh, masih tiru dan ikut langkah musuh. Jadi tidak peliklah kalau musuh dapat tipu dan mainkan kita. Macamlah kambing nak lawan harimau, tapi minta dibelang buatkan kandangnya. Tentulah lebih cepat kambing itu diperangkap oleh harimau. Bukan harimau yang salah, tapi si kambing yang telah membodohkan dirinya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Kaum muslimin yang berbahagia, kalau kita ialah belum bertakwa, tidak berpadu dan berukhuwah, lemah dalam mengatur teknik dan strategi perjuangan, tidak cekap menguskan tindak tanduk musuh, yang lebih malang lagi perangai kita macam perangai musuh, ditamping-tempikkan slogan dan kutukan pada musuh, yang mana itu tidak mengugat musuh. Lalu tidak peliklah kalau kita tidak dapat bebas dari kongkonan tipu helak musuh. Berbeza sekali keadaan kita dengan perjuangan Rasulullah. Jamaah baginda dalam apa segi juga jauh berbeza dengan ciri-ciri musuh. Ada akhlak yang mulia, bak bunga-bunga di taman, menghiburkan sifat juga yang membandang. Terdapat perpaduan yang luar biasa, hidup bela-membela dan berkasih sayang, ekonomi yang bersih, politik yang adil, dan pergaulan yang murni. Tidak ada di dalam jemaah Rasulullah apa-apa yang ada pada musuh, seperti cinta dunia, penindasan, penedaan aurat, pergaulan bebas tanpa batas di antara lelaki dan perempuan, pembaziran dan lain-lain. Pendek kata, barang perkara yang mungkar, keji dan haram, tiada di sana. Rasulullah selaku pemimpin, dan para ayah memimpin anak-anaknya, segala-gala yang cantik, menarik, menawan, dan memperkenalkan. Hingga dengan itu, walau bagaimana pandai dan pintarnya musuh di dalam menyusun teknik dan strategi, namun itu tidak bermakna lagi, kerana hati musuh sendiri telah lemah dan terpesona dengan cantiknya jemaah Rasulullah itu. Atas dasar itulah sejarah menceritakan bahawa ramai musuh menyerah diri untuk menyertai tim Rasulullah SAW. Nah, kalau yang ingkar telah merasai lemah semangat berjuang di dalam menentang Rasulullah SAW. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Saudara-saudari sekalian, Rasulullah SAW telah bersabda bahawa kegagalan umat Islam akhir zaman adalah disebabkan oleh al-wahnu wa karahatul maut, yakni cintakan dunia dan takut mati. Bila cinta dunia, kita tidak akan berkorban lagi, sibuk mengejar pangkat walaupun tanpa gaji. Apalagi kalau bergaji. Bila cinta dunia, tentu cintakan diri dan anak isteri lebih dari jihad fi sabilillah. Sibuk cari harta lebih daripada sibuk dan perjuangan, walaupun kita seorang pejuang. Seterusnya, bila benci mati, sudah tentu kita tidak memikirkan keperluan dan persediaan menghadapinya. Manusia dalam keadaan cinta dunia dan benci mati ini hidup terhuyung hayang, tanpa matlamat, tanpa harap tertentu. Jiwa lemah, pikiran beku. Dalam keadaan inilah musuh akan menerkam dan memamah-mamah hingga hancur rumah. Kita dikotak-katikkan mengikut apa saja kemauan mereka. Islam yang kita tampilkan lakukan bukannya menakutkan mereka, sebaliknya jadi seperti pendorong yang menambahkan kegerahan mereka untuk mempermainkan kita. Hasil perjuangan kita jadi seperti debu-debu yang berterbangan di udara. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Sidang pendengar sekalian, kita masih ada masa untuk menentukan kesilapan kita. Kejayaan kita yang sebenarnya bukan di dunia, tapi di akhirat. Kalau kita berjaya mendapat keridhaan Allah dan mendapat surga di akhirat, itulah kejayaan yang sebenarnya. Jadi selagi ada umur di dunia ini, munaflah untuk sentiasa membutuhkan kesilapan kita.
Semoga sempat sebelum mati kita berjuang bagaimana perjuangan jamaah Rasulullah SAW. Dan dari situ, moga-moga kita mendapat keampunan dan keredaan serta pemberian Allah Subhanahu Wa Taala di dunia dan di akhirat. Firman Allah, Wallahu waliyul muttaqin. Artinya Allah adalah pembela orang yang bertakwa. Firman Allah lagi, Wa kana wa'dullahi maf'ula. Artinya adalah janji Allah itu pasti dilakukan, yaitu ketika kita bertakwa. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka mujibud da'wat. Innaka mujibud da'wat wa qadiyul hajat wa ghafirudz dzunubi wal khati'at. Inna Allah ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi. Ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullah yadhkurkum wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma ta'malun. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.